Матфей, 23 бүлек. Бынан аҙаҡ Ғайса халыҡҡа һәм үҙенең шәкерттәренә мөрәжәғәт итте. Муса урынын фарисейҙар һәм ҡанун белгестәре биләп алды. Шуға күрә уларҙы тыңлағыҙ һәм ҡушҡандарын үтәгеҙ, ләкин ҡылғандарын ҡабатламағыҙ. Сөнки улар бер төрлө һөйләй, икенсе төрлө эшләй. Улар күтәргеһеҙ ауыр йөктәрҙе бәйләп кешеләрҙең иңенә һала, ә үҙҙәре уны ҡуҙғатып ебәрер өсөн бармаҡ та ҡыбырлатмай. Ни генә башҡарһалар да кешеләр күрһен тип эшләйҙәр. Улар маңлайҙарындағы һәм ҡулдарындағы доға ҡабын киңәйтә, өҫ кейемдәренең суҡтарын оҙонайта. Мәжлестәрҙә иң түрҙә һәм ғибәҙәтханаларҙа алғы урындарҙа ултырырға. Баҙар майҙандарында үҙҙәрен ололап сәләмләгәндәрен һәм кешеләрҙең уларҙы остаз тип атағандарын ярата. Ә һеҙҙе остаз тип атамаһындар, сөнки һеҙҙең бер генә остазығыҙ бар. Һәм һеҙ бер-берегеҙгә туған. Ерҙә бер кемде лә ата тип исемләмәгеҙ, сөнки һеҙҙең күктәге атағыҙ ғына бар. Һеҙҙе уҡытыусы тип тә атамаһындар, сөнки уҡытыусығыҙ бер, Мәсих. Арағыҙҙағы иң бөйөгө һеҙҙең хеҙмәтсегеҙ булһын. Үҙ-үҙен күтәреүсене Алла түбәнһетер, ә үҙен түбәнһетеүсене Алла күтәрер. Ҡайғы һеҙгә, ҡанун белгестәре һәм фарисейҙар, ике йөҙлөләр! Һеҙ кешеләрҙән күктәр батшалығын бикләп тотаһығыҙ. Үҙегеҙ ҙә инмәйһегеҙ, инергә теләүселәрҙе лә индермәйһегеҙ. Ҡайғы һеҙгә, ҡанун белгестәре һәм фарисейҙар, ике йөҙлөләр! Тик берәүҙе генә булһа ла үҙегеҙ тотҡан иманға килтерер өсөн һеҙ диңгеҙҙәр һәм ҡоро ерҙәр аша үтәһегеҙ. Ә инде берәйһен килтерһәгеҙ, уны йәһәннәмгә үҙегеҙгә ҡарағанда икеләтә артыҡ дусар итәһегеҙ. Ҡайғы һеҙгә, һуҡыр юлбашсылар! Һеҙ Алла йорто менән ант иткән кешенең анты бер ни ҙә тормай. Әммә кемдер Алла йортоноң алтыны менән ант итә икән, ул уны үтәргә тейеш тип өйрәтәһегеҙ. Алйоттар, һуҡырҙар! Ҡайһыһы мөһимерәк? Алтынмы, әллә алтынды изге итеүсе Алла йортомо? Һәм тағы, ҡорбан килтереү урыны менән ант иткән кешенең анты бер ни ҙә тормай. Ҡорбан килтереү урынындағы бүләк менән ант итһә инде, ул уны үтәргә тейеш тиһегеҙ. Һуҡырҙар! Ҡайһыһы мөһимерәк? Бүләкме, әллә бүләкте изге итеүсе ҡорбан килтереү урынымы? Шуға күрә, ҡорбан килтереү урыны менән ант иткән кеше уның менән дә, уның өҫтөндәге бөтә нәмә менән дә ант иткән була. Һәм Алла йорто менән ант иткән кеше уның менән дә, уның эсендә йәшәүсе менән дә ант иткән була. Ә күк менән ант иткән кеше Алла тәхете һәм унда ултырыусы менән ант иткән була. Ҡайғы һеҙгә, ҡанун белгестәре һәм фарисейҙар, ике йөҙлөләр! Һеҙ бөтнөктөң, укроптың һәм аҡ әнистең ундан бер өлөшөн бирәһегеҙ. Ә ҡанундағы иң мөһим талаптарҙы, ғәҙеллекте, шәфҡәтте һәм Аллаға тоғролоҡто ситтә ҡалдыраһығыҙ. Быларҙы үтәргә һәм бүтән талаптарҙы ла онотмаҫҡа кәрәк ине. Һуҡыр юлбашсылар! Һеҙ серәкәйҙе һөҙөп алаһығыҙ, ә дөйәне йотоп ебәрәһегеҙ. Ҡайғы һеҙгә, ҡанун белгестәре һәм фарисейҙар, ике йөҙлөләр! Кәсәнең һәм табаҡтың тышын таҙартаһығыҙ, ә эстән улар ҡомһоҙлоҡ һәм тыйнаҡһыҙлыҡ менән тулы. Һуҡыр фарисей! Тәүҙә кәсәнең эсен таҙарт, шунда уның тышы ла таҙа булыр. Ҡайғы һеҙгә, ҡанун белгестәре һәм фарисейҙар, ике йөҙлөләр! Һеҙ ағартылған ҡәбер мәмерйәләре кеүек. Тыштан улар матур булып күренә, ә эсе тулы мәйет һөйәктәре һәм төрлө шаҡшы нәмә. Һеҙ ҙә шундай уҡ. Тыштан кешеләргә тәҡүә булып күренәһегеҙ, ә эсегеҙ тулы ике йөҙлөлөк һәм ҡанунһыҙлыҡ. Ҡайғы һеҙгә, ҡанун белгестәре һәм фарисейҙар, ике йөҙлөләр! Һеҙ пәйғәмбәрҙәр өсөн мәмерйәләр төҙөйһөгөҙ һәм тәҡүә кешеләрҙең ҡәбер һәйкәлдәрен биҙәйһегеҙ. Әгәр ҙә беҙ ата-бабаларыбыҙ заманында йәшәгән булһаҡ, улар менән бергә пәйғәмбәрҙәрҙең ҡанын түгеүҙә ҡатнашмаған булыр инек тиһегеҙ. Бының менән һеҙ үҙегеҙҙе пәйғәмбәрҙәрҙе үлтереүсе ата-бабаларығыҙҙың улдары икәнлегегеҙҙе күрһәтәһегеҙ. Йә, әйҙәгеҙ, ата-бабаларығыҙ башлағанды тамамлап ҡуйығыҙ. Һеҙ йыландар һәм йылан тоҡомо! Йәһәннәмгә хөкөм ителеүҙән нисек ҡасырға уйлайһығыҙ? Шуға күрә, мин һеҙгә пәйғәмбәрҙәрҙе, аҡыл эйәләрен һәм ысын ҡанун белгестәрен ебәрәм.
Һеҙ уларҙың берәүҙәрен үлтерерһегеҙ, арҡы саҡҡа ҡаҙаҡларһығыҙ. Бүтәндәрен ғибәҙәтханаларҙа ҡамсылатып, ҡаланан ҡалаға ҡыуып йөрөтөрһөгөҙ. Шулай итеп, бөтә тәҡүә булған кешеләрҙең ерҙә түгелгән ҡаны һеҙҙең башығыҙға төшәсәк. Тәҡүә Хабил ҡанынан алып, ҡорбан килтереү урыны менән изге йорт араһында һеҙ үлтергән Варахиин улы Зәкәрйәнең ҡанына тиклем. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Быларҙың һәммәһе ошо быуын кешеләренә төшәсәк. Иерусалим, пәйғәмбәрҙәрҙе үлтереүсе, Алла тарафынан үҙенә ебәрелгәндәрҙе таштар менән бәреп һәләк итеүсе Иерусалим. Ҡош үҙенең ҡошсоҡтарын ҡанат аҫтына йыйған кеүек, мин дә һинең балаларыңды нисә тапҡыр шулай бергә йыйырға теләнем. Ләкин һеҙ килергә теләмәнегеҙ. Хәҙер иһә изге йортоғоҙҙо ташлап китәсәктәр. Ул ташландыҡ хәлдә ҡаласаҡ. Һеҙгә әйтәм, ошо мәлдән башлап, Раббы исеменән килеүсе мөбәрәк тип әйтер ваҡытығыҙ етмәй тороп, мине күрмәйәсәкһегеҙ.